Kardom, Pini Birta Arjik Tha, Pini Birta Thanbang Pini Lisa Mirojita Kram Sapi, Aprang se Birtang Ton Pensipa Jeremy Dam de Aprang Birtang Gumpi Arjik Tha. Langkajan ahawar along no anta kating thur amu thek tolong lelang. Kupiliaro elong langke janga jok bahnya pran kedam. Dolamara malas yalong EPSL siamai kanyi. Birtang Gumpi Arjik de Rapid, Puthot Birtang Ton Pensipa Jeremy Dam Silang. Dwarbagori constituency Arlo Dolamara Malasia long APHLC Amai Kangi Laso along BJP asong APHLC along Kachepa Ogdun Pusi Birtanang Pali. Lakhangora trok Dwarbagori constituency kapalo Dolamara Malasi Apulinga Ratatu Patumi Mai Pedupon Bangso Mailong ki jongpon ke BJP sarkar mate ke damtang PC court kachetok along seat cap abangke kitia sophan dimaklong kipek pona joksi nilitum ning ing samse deblo lasi nilitum malasi polling station BJP atum ke APSLC asong aphan chuhang ponang koklo lapente jai kathar angtong inti kathar samson teron lapente Dwarbagori APHLC asong akhai mondol sing inti lapente aria sanghatum ki claim ke dam ke mang ke misen ajok sipini nilitum BJP asong COC APSLC asong cepa og dumlo pusi Dolamara Malasi aratatum minjepon. Kren Arke Plumbajong constituency Ahawar, Karbi Anglong Pen Hojai district Ahoy Adung, Longkaijan Ahawar non Puarnita, Poriwartan Ledamun Ila. Karbi Anglong ningkan krisir kebra phokebra isi niphai inkoira ke thomposi ka tiklo Karbi Anglong cari calom ajakong silong lokpen pining anke ningkan proxy kep part 3 lo bonta langkai jana hawar langbe himari tok biarong long non anta kacing thuramu awarsai longdun delang pinpur ponme mate isi mahumi me alama bangke lumbajong constituency hawar lake Karbi Anglong MP iglo lapen daksi 30 department sitame daksi dolo bonta non panta langkai jana hawar atowar kimisen ave kijun alang ave mate sigeche lang hem sitame kimisen ave mirhing sitame ave mobile network mate mobile tower sitame ave lapente kisung nai Karbi Anglong along leke charai du kom dun thek ji afan Karbi Anglong Tormas Council hin pen hojai district pen ahoy adui ke thik people kimisen ave labang sojok pinyani anta kisung ke phobek atum langbe himari tok biarong araratum nilitum niston for Karbi Anglong aferang ki kahumri damahud hadak araratum nachi thandun lapente hadak araratum Karbi Anglong Tormas Council ke cari ajakong ke hinai mate Karbi Anglong Tormas Council CEM Tuliram Ronghang Prabjin pen lahaya kisung ki phopen nang pajok pondek thaputa langbe himari tok biarong araratum chuni ripon pedo ke damtang MSC vote hotame ba MLA vote hotame alangli rotonteron tumhan rotonteron saraphan tame nilitum dak pranpilang so vote center long tame nilitum vote jogdun sialang litum hanta pahailo anki MLA Bida Singh leng phantame nilitum la vote pidunsi alang lita non arlengi theman long lo puai phak tame haidet na phita de lapu langkayan langwe emaritok bi hawar ba lapu border munit pen kachi bhongsai kone ki sungloma kona ki fuloma labangso abangke aleng litum je nangchilang flipe Chat puja ke lang dunji pua onga hem kache wanga hot, kopai ke lang no koplia royal long, lang ke janga jok bahini apran kida. Phai kunini phai crazy adap apor malom Pawan Kumar Singh Asuppi Aditya Kumari lapente asupo Ravi Kumar Singh ajirpo atumpen kupinya roy along langka cinglu dunjia phan lang sundunno bon sitame kopai ke lang no ajok Aditya Kumari lapente Ravi Kumar Singh men lang kitut pro ajok lang phang pondelo puthot tebok tera atum lang pen ke pajok dunji pusitame Ravi Kumar Singh aphan ke apran pejok uni derlo Aduntu Aditya Kumari aphan khirunya adorso PHC an pali damlo Doktoratum acithe avelo pusi pangdak ponlo apithu
pinpur ponmi kupila roy aningkan rang sitame lason alam ki klangber lasika do bai tame kacheria kenang sot pusi litum news 24 Karbi Anglong achinial hinpet birta rebdunlo news desk report news 24 Karbi Anglong Pinya birta la ponsi kangton ikla domi thak me kardom